Lxdmt tmri. Awa ḥ ur trit tammara. Ixṣṣa-k ad tsrat kra lḥrft, ad ur tlli kra lḥrft ḥ ufus-nnek walu. Lakn sul ɛjbeɣ. Id ma d-ifka baba dduzan n txerrazt. Ad geɣ axerraz nekki ula gma. Taxerrazt? Hati lḥrft n baba-k a Belɛid tcqa. Aw, hiya ar tmunaɣ d baba lliɣ sul meẓẓiɣ, ssneɣ-as. Cur hati ra t-tẓert. Ih, tawkna inna ibbin ula ɣan ra t-ṣubɣ. Hati ḥ ra srfɣ Mbark s uḍwar d am kullu iɛellem midden. Imma wanna ken iran a Belɛid, mana ɣ ra tettilim, mana ɣ ra teskrem lmaḥal? Lmaḥal Fransa. Tama n imin tgemmi. Awa, kan afulkin a Belɛid, asxer Rebbi. Iwa, hati lxedmt, iɣ tga tin kiɣ yis tṣwart, ar imikk iqadda. Ssalamu ɛlaykum. Ssalam. Wa ɛlaykum ssalam. Ma teskarem? Hayya nsummer. Mbark. Tɛellemt aḍwar? Ɛelmeɣ kullu, kullu, nniɣ-asen, ahyu. Nniɣ-asen awa tnurẓin idukan. Hakkak. Ḥtta ifrax-nn skwila ma qqarx nɣid, nniɣ-as batta ccarina anwa ad ten-tɛedlem ad d-yun ḍur. Mzyan. Ula kunni Rebbi. Awa tnni idukan-nnun, tawim min ṣṣebbaṭ, tawim min ṣṣendalat n tmeɣrin-nnun, ula tin tferxin-nnun, ula ljam uɣyul, ula lbesṭam iɣ ibbi, kullu ma darun igan, ira ittiɛdal, awa t-inn ad as-nek tansmart. Ula ferṣad. Yah, ula ṣṣendalat n lmikka. Yallah, hada, yallah. Hiya, a ken-iɛawen Rebbi a Brahim. Allah iɛenni-k a Belɛid. A Belɛid, ahya. Thella ḥ lḥrft ufqir. Hana kis ur tferreṭ. Lyaqqin-u. A k-issebḥ Rebbi. Lyaqqin-u. Asxer Rebbi. Amin. Asxer Rebbi. Lyaqqin. Ih. Iɛawen Rebbi. Rad nawi tansmart lli ɣ-tzenti. Asxer Rebbi. Ak beɛd agi yan smar ixta, bac ad tefranayent. Ih, bismillah. Bismillah. Allah, ur da tectlem lmliḥ. Fkit sul gis. Bac annit nsniɣ-an direct. Uhu. La, la. Ati ɣila d ura sul ssaɣnayt uḍwar ṣṣebbaṭ. Yak beɛda? Hey! Ṣafi? Yallah. Ad tin-tṣub. La daɣ ftuɣ 140. Ar ftut ass-a ur d-bitta ur tasit lhemmi ɣ akufen. Meqqurent ukan ɣid wayni. Wa ar sirar daɣ daɣ ya ɣati ɣit ya ɣ-nla. Ṣafi mzyan. Meɛna laḥyan. Ula d leḥwal. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس؟ بخيرين؟ خيرين. لاباس كله؟ لاباس، تعدل سيرة؟ إيه ربي. جو. بسم الله. اش كي تصغي زري تصغي ابراهيم، اش كي تصغي؟ لا تصغي ناقص. يا سيدي. الوالدين، كلشي بخير؟ بخير الناس. الحمد لله. اسخر ربي. امين. اسخر ربي. لا، نجرا. بارك الله. هاك راه الصندالة. بارك الله. غار مسمار. غار مسمار. غار مسمار. ايه. ايه. ها اختي. هاك راه الصباط غي. هذا. قاس كرات الريبيتين غي. هكا. قاس يات تغودوت غي. ايه. يان كرات تمسمارين ح لقدام. ايه. سديست تيغزيف اللي حدا الواور زغي. ايه، ايه. د كرا الكريب. هكا. بسم الله. كرات تمسمارين غي. كرات غي. كوست غي. اوه، سديست حدا الواور زغي، تيغزيف اللي. ايه، اجي سديست كوست نغي. ايه. ديال تغودوت. يا. كرات الريبين. ايه. وراس تشرجم. واه، نخلو ابلعيد. واخا، ها اختي، لا، العيد السحرة. ايه. ها قماس. إما واد غي كان. سكرا سولا نتا غي كان. ايه، صافي. هاكاك. صافي، استني. صافي. انت جرت في تنسمار طنبار. صافي، كمل. بركة. الله يجعل البركة. هرميكا غير اركي حكي سيوي الشغلان. كالصبح ربي. الله يرحم الوالدين. اوا يسخر ربي. امين يا سيدي. هنا غير اللي ساكني حدا الصلي. الحفتو في قرا قصر تفرط. هاي واه. عمرها دار. تلتتين. كالصبح ربي. غورتي ديا، غورتي ديا. باين، باين. استيديا. يا داك السربيخ الشغل نشوفه. واخا. اشكو شي ما خشين. الله يرحم الوالدين. الحاج المليح. اصل تغرس. إمي. الصباط. اوه، يسريغ باش كل ما تدزان. يا يصوب نشرا دا يتغاولا دي درن غي حرو. زيك. ياه، ياه. غشان يفوت نقينت. شور زوارن. هاش هاختا. لا، وي، مزافوزنك، يا مزافوزنك يا اختا، ما تريد تختان. يخصك تعلمت قماك، هذاك يتسنفو. لا، جيت تاتور يجيت لي الحسد. نص نهار تحضن غير مدني، نص نهار يستعلم غقما. أردوكانية سبيسياليست. Bla kn tmnna ca a dadda. Ra tɛllmɣ. Ra ntɛllm ɣir Ṛebbi, kul daɣ ma xati kiyni tifsus lɛaql-nk tɛllmt dar baba. Srsɣ-an, srsɣ-an ma s-trẓmt. Is giɣ ar yan. Tmmim xtad. Tmmim. Wa, tḍr srs. Srs wan kula. Ey. La gis kra n rriḥt. Ɣir mliḥ ṣafi. Awa lmɛellm Belɛid, Allah ihnnik, hati ra d-uḥ a naggʷaḥ. Tadggʷat hati ra d-sliḥ ccɣl-an. Thnna gid-sn. Ṣafi. Thnna gid-sn. Allah irḥm lwalidin, iɛawn Ṛebbi. Amin. Mskin. Ur as-tnnit i wanni maqqar, in-as-t-id aɣ. Ur iḥtaj as-t-nini, kullu ssn ayt uḍwar. Kullu ssn is ɣid illa. Ssn. Ssn. Ra d nxdm, ra nxdm, ra nnjḥ, ra nnjḥ. Ẓr ma d as-xirɣ tansmart lli mqqurn. Ya, yast. Cwiya amddakkl-inu. Yast, ya. Tan tɣla, yak, xtan ɣila tɣla. Ur akk as-tt-id-taft. Iɣ ur tftit ar ssuq. Ay. An ar tkkat tasga-an. Ma tnɣin. Suxxurn ar ign zin kan si sul tacklmt trqqa. Ya walu. Hati ɣid iqqur cwiya. Tẓrit. Ma ra tamẓt, ra s-ɣrsɣ. Yalla, zayd. Ma ra tamẓt, turẓ ya. Tura kma kkaɣ tansmart. Anna ra ftit zzuks. Tin, an xtan. An xtan tgadda. Ur sart nnaḥ. Iyya. Wayenni ha lḥram ad blati irul-i umsmar. Irul-ak, manzat? Ɣur ziyyu lliɣ. Na, tutaɣt damẓ. Tettin xarnc. Qnxdnt ya. Qati. Qnxdnt. Kullu ma illan ira. Azwar gis tctafuray. Kak ma illi sinna xta. Ahya, da snt nbadl s xti dinu. Ɣan, ɣan, ra nsllk, ra nsllk. Nax. Ur tskart ɣikan. Ati xtin qdmnt, xti tgant ljdid. Kullu ma iskarn ɣikan xyar lḥrfa han ula incḥ. Awan, wallah, amk ixdm bla lmeɛqul. Yalla, zayd, zayd. Awan. Aya lmuṣiba ila ddrib illi ur ilin. Ddrib? Ɣir. Ati, la tmunaɣ d baba kuẓ ḍerbat af tlaḥ tansmart, nekki ya ḍerft. Ati kyi ifsus lɛaql-nnek. Ijhd f win baba. Iskid ya ɣwaysi ad la tinki ya lmɛellmu. Rasul, rasul, nit nzzenz, ncallah, mliḥ. Aywa, tarwa-nu labas? Issexdem cwiya? Bixir a baba. Awa, rrḍa. Tfit tansmart. Ya Laṭif. Aziz, tjhelt bedda. Wa tansmart ad yumẓen. Xtaya. Ur tserkemt tisknit n jwan ra jwa rrḍa. Ad aḥḍ bit git lmaɛyar. Isa tansmart tukzult mas. Isa iwa mbark tselkem cwiya. Ula ya Belɛid. Bixir, bixir, teqsiṭ n yat tamaxirt. Ya nrḍa. Sat yawr. Daw. Tarwa-nu ra tftu ɣad ẓẓal ɣad ḍḍuhr. Xedmat. Ay sxer Rebbi. Kul yakuf ṣṣebbaṭ-nni tqenniɣ kra. Ata yelli tgma kullu la, ayna yakuf nar nukan tekcem. Waxa lmuhim, ati lli ɣiɣila, ati nxedm ha. Iya ha, kda, kda. Aǧi ma d-yuckan ma yefta. Ad awen-isxer Rebbi. Ha. Ma yan. Lmikka. Tillan sul gis kda-tni. Awi-d ɣar lemjerr ɣilad ma ntgga lflus. Ad iɣ-ikan amukun ra tarwa-nu. Awa xedmat cwiya n rrḍa. Ad ftuɣ ad ẓẓal. Sir a baba, sir. Sir, sir. Ma d waṭrit lemjerr, ha lxnac illan tɣi. Qatn beɛda namẓ. La tnamẓ ara d-askin. Ẓur leɛyaḍ i tmeɣra. Ara k-namẓ. Ara tamẓt tebbiɣ ilawan. Ma tilint tninitan. Tura liki. Salam wa rahmatullah. Xta, tin baba-k a? Ih, bɛda akk ma iga ɣaya. Baba-k, ay teqqen 45. Mbark zrez ma iga ɣa. Is tin tmaṣṣut-nnun aya? Uhu, tin gma meẓẓin aya. Yalla, hak lkursi ddur. Cur, cur, cur. Hak. Ini baba-k, ur neqqers i yigḍaḍ. Ha ma nttṣewweb. La yettiwi tiftilt. Hati xtin aɣ tlla twuri. Manu tawuri? Ur a tssnt wali ixṣṣa ad ur iflt. Ma ra iflt? Hati iɣ daɣ txaḍɛt bnadm icqqa. Ma rad inɣ, tqacrin ma rad ittɛdal ɣ asnt tgga ɣ nsmar. Kullu ma d-yuckan, tqacr, ṣṣemṭa, tajarrayt, kullu ma kna nɛdl. Iz lflus a trit? Mani lflus s lqaɛida, wa hati manik iɣ tgit ansmar iɣ tin, manik s ra tent iqqn wa ddrri, hati.